Servus Julian. Es ischt schon widder besser worn, awwer a Gsatzl ischt noch net ganz komplett. Un zwar, do fangen mer an. Noch einmal. Un der gheert noch dazu. Du gehscht eins früher uff Zug un dann erscht. Un eins, zwei, drei, vier, eins, zwei, drei. De Bass selber is, bischt noch e bissel zu lang drauf. Denk, du drückst do uff e Nadele, so schnell muscht des Fingerle widder rauslassen. Du bischt zu lang drauf noch. Des Bauernmadel vorne, die Melodie. Jedes Video, was du mer schickst, weiß ich dann, wie ich dir widder helfen kann oder was du zammgebracht hast. Un do passt jetzt de Bass dazu. Un wenn ma's nur bis doher spielst, un dann sieh ich, wie weit's dir gelingt oder wo's di noch drückt. Awwer wenn's langsam spielst, trotzdem auslassen. Wenn du's zammgebracht hast, dann sin mer schon en großen Schritt weiterkommen, weil dann kann mer sagen, jetzt gehn mer uff Zug. Also nemmen mer do, gehn mer e bissel her zum Kinn un fangen mit dem Zeigefinger an. Ein zweites Mal, drittes Mal, ein viertes Mal und ein erstes Mal, ein zweites Mal, ein drittes Mal, auch ein viertes Mal, wieder Zug. Und jetzt. Oder so. Gutes Gelingen und ich wart wieder auf dein Video.